أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, диналъул яцал, нилъер гьаб мажлис Аллагьас къабул гьабеги. Гьанире рачӀунагоги, гьанир гӀодор чӀелдалъун араб заманги нужеда лъай бищунго хирияб бакӀалде хвезабураб заман букӀин. Щайгурого, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугониги жив рокъоса къватӀив вахъарав гӀелму лъай тӀалаб гьабун, гьев чи вукӀуна Аллагьасул нухда гъазаваталда вугев кириялда рокъове тӀадвуссинегӀан. Ай диналда жаниб бищун тӀасияб даража-макъам ккола гъазават. Гьелда борцунеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гӀелму тӀалаб гьабун къватӀив вахъи, цинги гьаб мажлис ккола гӀелмуялъул мажлис. Иншааллагь, Аллагьас нилъ гьездасан гьареги. ТӀадкъараб тема буго исламалда жаниб лъималазе тарбия кьеялъул кӀваралъул бицине. ХӀакъикъаталдаги лъималазе тарбия кьей, абулаха гӀарабаз, من أهم المهمات. Бищун кӀвар цӀикӀкӀаразулги кӀвар цӀикӀкӀараб масъала бугила лъималазе тарбия кьей. Щайгурелъул лъималазе кьолеб тарбиядалъун букӀуна, гӀун бачӀунеб гӀелалъ тарбия кьеялъун букӀуна дин цӀуниги, уммат цӀуниги, жамагӀат цӀуниги. Щайгурелъул лъималазе тарбия кьезе лъаялъ, кьеялъ рахъуна дол гӀалимзабиги, устарзабиги, шайихзабиги, хутӀаралги. Ва гьелдаго релълъун тарбия кьеялда аскӀоб гьабураб кӀварчанлъиялъ букӀинесеб гӀелги чӀунтула, нилъер динги загӀиплъула, нилъер умматги нахъе ккола. Гьелъ тарбия кьей бищун кӀвар цӀикӀкӀараб масъала буго диналда жаниб. Тарбия кьей, гьелъул масъулият, гьелъул жавабчилъи бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун, цинги эбел-инсуде бачӀунеблъи, гьелде нилъер лъихӀениги инкар батиларо цониги чиясул. Бищун кӀвар цӀикӀкӀараб, бищун жавабчилъи тӀаде щолел чагӀи гьеб бакӀалда руго эбел-эмен. Ва гьелъие хӀужжалъунги буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъеда машгьураб хӀадис: «كل مولود يولد على الفطرة». Кинабниги лъимер гьабулила фитӀраталда, бацӀцӀадаб гьабулеб лъимер. «الأبوان يهودانه وينصرانه ويمجسانه». Эбел-инсуца гьарула лъимал жугьутӀалги, гьез гьарула гьел насраниялги, гьел эбел-инсуца гьарула лъимал мажусиял цӀадуял лагълъи гьабулелги. ХӀадисалъе шархӀ гьабун, гӀалимзабаз абулеб буго: «والحاصل أن الضلالة بسبب خارج». Лъимер къосин, гьеб жибго жиндаго танин лъимер къосунарила. Лъимер къосиялъе сабаб бачӀунила къватӀиса. Яги гъорлъе сабаблъун кколев эбел-эмен, яги гьудул-гьалмагълъи, яги сверухълъи, жамагӀат, общество. Жибго жиндаго танани лъимер, гъолъ тӀаса бищунила битӀараб нух, гьедин абулеб буго хӀадисалъе шархӀ гьабун гӀалимзабаз. Гьанже лъималазе тарбия кьей батӀи-батӀияб къагӀидаялъ бицине бегьула. Мадрасаялде битӀиги, цинги Къуръан дарсал, гьаб дин малъиги. Дие гьаниб бокьун буго бицине. Гьеб кинабго нилъеда рагӀараб, бицараб жо буго, дие гьаниб бицине бокьун буго, бищун кӀудияб жавабчи тӀаде рачӀунел чагӀиги эбел-эмен ругелъул, жакъа нилъеда гьоркьоб бугеб унти, гӀемераз абулеб, лъимал церегӀадинал гьечӀо, адаб тарал руго, иман бахъарал руго. Цинги замечание гьабизе бегьуларел, гьабунаниги, гьабун гъо бичӀчӀуларел, гъодинал лъимал рахъиялъе дица жакъа вагӀзаялде хӀадурулаго балагьана гӀиллаби сундулъай ругела абун. Гьел гӀиллабазул бицине бокьун буго дие гьаниб, щайгурелъул тарбия кьеялдасан бугеб мурад буго ккола лъимал лъикӀал рахъин, лъимал лъикӀал рахъине гьукъулеб жо кинал гӀиллаби, сундулъ бугеб гӀайиб жакъа къоялъ. ТӀоцебесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, диналъул яцал, гьеб жо ккола эбел-инсул хьвада-чӀвади. Гьеб буго бищун тӀоцебесеб бакӀалда, эбел-инсул хьвада-чӀвади. Доб Къуръаналда буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къурайшиял исламалде ахӀараб заманалъ, къурайшияз абуна, Къуръанда буго бицун: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون». Къурайшияз абуна аварагасда: «Нижеда, нижер умумуз гьабулеб батана гьадинги-гьадинги дин. Ниж гьел умумузул нухдасан унел ругин», – абун гӀинтӀамичӀо аварагасухъ. Ва гьединго Къуръанда бицун буго, гъодаго хадуб буго цоги аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون». Аварагасда абулеб буго Аллагьас: «ЦохӀониги дуда цере витӀарав цониги авараг витӀичӀила, кинабгӀаги росулъе, кинабгӀаги шагьаралъухъе авараглъун, гъоз гъол диналде ахӀараб мехалъ, Аллагь цовиялде ахӀараб мехалъ гъоз абунила: „Нижеда нижер умумуз гьадинги гьабулеб батана, ниж гьел умумуз нухда ругин“», – абун. Щиб жо кколеб умумул? Эменха, инсул эмен, эмен, эмен гьагъадин. Ва гьелъ гӀалимзабаз чӀезабулеб буго, диналъул вацал, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун лъималазе асар кьолеб жо буго эбел-инсул хьвада-чӀвади. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун асар кьолеб жо гьеб жо ккола. Эбел-инсуца битӀараб буго, эбел-инсул лъицаниги, хӀатта жинцаго халиян цӀалес дида халлъараб бихьараб жо буго, замечание гьабулев васасе халиян цӀагила гьеб цӀакъ къабихӀаб, инжитаб, хӀалихьатаб жо бугин абун. Амма васас халиян цӀалеб буго. Гьединго гьаб абула инсуца гьекъолеб мехалъ гьекъогейилан абун жинцаго гьекъолеб бугеб хӀалалъ. Гъосул рагӀиялъ асар щай гьабулареб? Щайгурелъул жиндирго инсуца гьабулареб жо абулеб буго васасда гьабейин абун. Гъолъул мисал буго, жакъа цереги рахун, нужее гьабула имамзабаз вагӀза. КигӀанги лебалго пасихӀго гьабизе бегьула гьабулеб вагӀзагиха. ВагӀза гьабураб мехалъ, гъоб жинцаго гьабураб вагӀза жинцаго гӀамалда хӀалтӀизе гьабулеб гьечӀунани, гъолъул кинаб хӀасил букӀунеб? Обратный хӀасил букӀуна, гӀаксалда кьола гъолъул хӀасил. Жинцаго гьабураб жо нижеда абунилан абун, жеги-жоги гъов гӀадамазул берзукь хӀакъирлъула. Гьагъадин мисалалда, цинги эбел-инсуца жудуцаго гьабулареб жо лъималазда гьабиян абиялъ кӀудияб пайда кьоларо гъолъ. Жеги-жоги гӀаксияб магӀна пайда кьезе бегьула. Элъ, гьечӀищха бицун, «لسان الحال أفصح من لسان المقال». Гьаб хӀалияб мацӀалъ цӀикӀкӀун бицунила кӀалдибго мацӀалдаса. Ай чиясул жиндирго хьвада-чӀвадиялъ цӀикӀкӀун бицуна кӀалдиб бугеб мацӀалдаса. Гьеб буго тӀоцебесеб гӀилла. Жудуцагоги гьабичӀого эбел-инсуца лъималазда гьадинги-гьадинги рукӀа, гьадинги-гьадинги гьабе, гьаб жо гьабуге абун абиялъ пайда кьезе гьечӀо нилъее. Хадусеб гӀилла гьеб ккола рокъобе бачӀунеб магӀишат, рокъобе бачӀунеб ризкъи. ХӀадисалда аварагас бицун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ахир къиямасеб къо чӀеялъул гӀаламатасан бугила, чияс ризкъи тӀалаб гьаби, гьеб хӀарамабищ бугеб, хӀалалищ бугеб цӀехечӀого. Гъоб рокъобе бачӀараб хӀарамаб ризкъи цохӀо эбел-инсуца кванан толарелъулха гъоб, гъоб кьола лъималазеги, кваназеги кьола, ретӀизеги кьола. Гъодинаб магӀишат рокъобеги бачӀун, гъодасан лъималги кваназарун, лъимер лъикӀаб бахъин, лъимер адаб бугеб букӀин, лъимер иман бугеб букӀин, гьеб жо букӀунареб жо буго, гьеб жо хьул гьечӀеб жо буго. Гъолъул мисал, нилъеда лъала гури, бекьана хуриб картошка, дуба ролъ бижуларо. Бекьана хури ролъ, картошка бижуларо, нилъеца бекьараб жо гурони дуба бижуларо. Гьелъ хӀарамаб жодасан хӀарамаб жо гурони къватӀибе бачӀине ресго гьечӀо. Гьединго хӀалалаб жодасан рес букӀунаро къватӀибе бачӀине хӀарамаб жо. Цо мисал, ал-Имамул Бухарию, рахӀимагьуллагь, нужеда лъалев рагӀун ватула имам Бухариха. Гьесул буго тӀехь СахӀихӀул Бухари. Гьеб тӀехь ккола Къуръаналда хадуб бищунго кьучӀаб, бищунго мухӀканаб тӀехь ккола Къуръанаса хадуб гьесул СахӀихӀул Бухари. Гьеб киналго мацӀазе босизе гьабун буго гьеб. Сборник СахӀихӀул Бухари абун гӀурусалъги буго. Гьелъул автор гьев, гьесда цӀар букӀана МухӀаммад. Гъосул эмен ккола ИсмагӀил, МухӀаммад ибн ИсмагӀил ал-Бухари вукӀана гъов, гъов хвалил унти чӀван вугеб заманалъ. Гъосул яс, гьав МухӀаммадил яц, инсуда аскӀо, инсуда бугеб захӀматги бихьун, инсуде щун бугеб хӀалги бихьун, гӀодулей йикӀанила гъосул яс. Гъолъие гӀоди халлъараб мехалъ, гьав хвалил унти чӀван вугев инсуца чвахулеб надаласа гӀетӀги бацӀцӀун, бералги рагьун абулеб буго ясалда: «Мун щайила, яс, гӀодулей? Жиндие ургъел гьечӀила гьаб хвалил. Гьаб жив жинца толеб, жив унеб гьаб ахират, гьалдасан гӀемер лъикӀаб бугила. Жиндие нужерги гьечӀила ургъел». Гьедун абулеб буго гъос, Бухарияс. ИсмагӀилица гъов Бухариясул инсуца абулеб буго: «فوالله ما أدخلت إلى جوفي ولا إلى جوفكم لقمة حرام». Аллагьасдаги гьедулев вуго гъов, жинца طيلة عمري, гьаб дир тӀубараб гӀумруялъ, я дирго ургьибе, я нужер ургьибе хӀарам жо ккезе биччачӀила жинца. Гьедун абулеб буго гъос. Гьелъ жиндие жиндирго хвалилги ургъел гьечӀила, щайгурелъул гьалдасан доб рукъ лъикӀаб бугила. Жив хун хадуса нахъе тезе ругел нужерги гьечӀила жиндие ургъел, щайгурелъул жинца нуж хӀалалаб чӀун гурони кваназе гьаричӀила. Нуж иманалда, исламалда рукӀине ругела нуж, гьадинаб магӀна кӀалъалев вуго гъов. Гьанже гьев Бухариясул хӀакъалъулъ, гьесул вахъанаха, нилъеца гьабсул мисал бачунеб буго, гъодинаб хӀарамаб жо цӀунун, хӀалалалда тӀадчӀей гьабун, хьихьараб, гӀезабураб лъимералъул щиб лъугьунеб багали, кинав чи лъугьунев вагали. Ал-Имам Загьабияс гъосул хӀакъалъулъ абулеб буго, гьев Ал-Бухари كان رأسا في الذكاء، رأسا في العلم، ورأسا في الورع، ورأسا في العبادة. Гьев вукӀанила бетӀерлъун, бищун цевехъанлъун, цӀодорлъиялъул рахъалъги, гӀелмуялъул рахъалъги, варагӀги гьабулеб гӀибадаталъул рахъалъги. Гьединго гъосул хӀакъалъулъ абулеб буго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс, гьев Бухариясул гьесие гьабураб рецц, гьесие гьабураб сифат бицинелъун гьелъул каву рагьанани, гьаб хъвалаго къаламги гӀеларила хъвазе, хӀухьелги гӀеларила кӀалъазе гьесул бицун. Гьев вукӀанила ралъад, жиндие рагӀал гьечӀев. Гьеб буго мисал, хириял диналъул вацал, диналъул яцал, умумул, улбул хӀалалаб жо тӀадчӀей гьабураб мехалъ лъимадул лъугьунеб гъоркь кьолеб хӀасил. Амма гьеб жакъа нилъелъ къанагӀатлъун буго. Нилъеда аварагас абунги буго, гӀалайгьиссалату вассалам, من أشراط الساعة, ахир къиямасеб къоялъул гӀаламатасан букӀине бугила хӀалалаб цӀехечӀого, хӀарамаб цӀехечӀого ризкъи рокъобе тӀалаб гьаби. Гьединги бугеб хӀалалъ, цинги нилъеца буго гӀайиб. Дол лъималазда гуро буго гӀайиб, адаб гьабичӀого батананиги, цинги иман гьечӀеблъун бахъунеб батананиги, гӀайиб буго нилъеда. Лъабабилеб гӀилла, цинги тарбия кьеялда аскӀоб кӀарчанлъи гьаби. Жакъа нилъее киналего лъай къваригӀун буго. Лъаялда цадахъ цояб тарбиялъул рахъ, хӀатта жеги нилъер хӀукуматалъ исламалъул гурел чагӀазгицин жакъа рагьун, бицун, ахӀун абулеб буго, гьаб лъаялдасаги цӀакъ цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккараб хӀал бугила тарбиялде абун. Тарбия цадахъ гьечӀого, лъаялъги кӀудияб хӀасил кьоларо. Ва тарбия кьеялда хурхун, цоги цо нилъерго Дагъистаниял чагӀазул мисал бачизе бокьун буго. Нужеда лъала ХӀоцоса Нажмудин. Жиндир заманалъ гъосда гӀезегӀан гъегъги бана. Амма гъов вукӀана гӀалим, гъов вукӀана кутакалда лебалав гӀалим. Гъосул кутаклъиялъул бицине нужеда. Гъосул буго назму, гъосул буго шигӀру хвараб. Дора Сириялда цӀалулел рукӀарал нилъер гӀолохъабаз бицунеб буго, жодор мугӀалимасила гьев Нажмудинил шигӀру гьеб цӀализе ккараб мехалъ, дос абунила, жал гӀарабал гӀажамияс хвараб назму цӀализе ккани, гъоб бичӀчӀизе кканани, гъос гъора рехсарал бакӀал лъазе кканани, жал гӀарабалила чанго нухалъ ракквизе кканила къамусалде, словаралде. Гьединав лебалав чи вукӀана Нажмудин, кӀудияв гӀалимги вукӀана гьев, цин эсдасанги лебалав цеве ккарав вукӀана эсул вас ГӀабдуллатӀифги. ТӀарикъатги ккурав чи вукӀана гьев. Гьев ГӀабдуллатӀифицаги, гъосул эмен вукӀун вуго пачаясул казначей. Досухъан щвараб боцӀиха, дова хӀалтӀулаго щвараб боцӀи, гьав ГӀабдуллатӀифица ирс бикьулеб мехалъ босун гьечӀо, гьеб шубгьаяб боцӀи жинца босиларин абун. Гьанже суал буго, гьагъадинаб лебаллъи, гьагъадинаб иман, варагӀ гьав кӀиязего киса щвараб? Гъозул эбелалъ, гъозул биография хъвараб бакӀалда бицун буго, эбелалъила гъозе квин кьолароан какичурун гурого. Каки чуяд рукӀунгуни гъозе квен гьабулароанила. Гьединго гъозул росулъ букӀанила росу тӀарада цо ицц букӀанила, Баракатаб иццин абун жинда цӀар бугеб. Гьаб гьитӀинал чагӀи, хажиги гьитӀинал ругел чагӀи, щинаб рузман къоялъ, рузманалъул черх чуризе рачулаанила эбелалъ гьав кӀиявго вас доб бакӀалде. Гьанже хадусала, гъол лъималазул гъодинал гӀалимзабиги рахиндал, халкъалда гъоркьо гъорги машгьурлъидал, эбелалъе рецц гьабураб мехалъ, дур лъималги гьадиналги-гьадиналги лъугьанин абун эбелалда абидал, эбелалъ абунила, жинца гьезие гьабуралда рекъон гьеб жеги дагьаб бугин абун. Гьале нилъее мисал, тарбия кьураб мехалъ кинаб лъимер лъугьунебали. Гьединлъидал цинги гьеб цадахъ данделъичӀегӀан заманалъ, жибго батӀа-батӀаго рокъобе ризкъи хӀалалаб бачӀинчӀого, тарбия кьеялъги тӀолаго хӀасил кьоларо, хӀасил кьела гъолъ, букӀине кколеб хӀасил кьоларо. Гьединго тарбия кьун, ризкъи хӀалалаб букӀун тарбия кьечӀого, гьеб мехалъги гъолъ тӀола букӀине кколеб хӀасил кьоларо, рокъобе ризкъиги хӀалалаб бачӀинабе. Лъималазда тарбияги кье, гьеб мехалъги лъимер иман бахъараб, цинги гъодинаб лъугьанани, гьеб лъугьин къанагӀатаб жо бугоха. ТӀоцебесеб иргаялда эбел-инсуца гӀайиб букӀунаро, тӀаса жавабчилъи борхула. Ва гьелда тӀадеги лъабабилебги гӀилла, жакъа лъимал гьадинал лъугьиналъе, гьеб ккола гьудул-гьалмагълъи. Гьудул-гьалмагълъи ккола гьеб киб батананиги. Кибилан магӀна щибха, жакъа нилъер бугелъулха цадахъго цоги батӀиябги буго нилъер дуниял, виртуальный мир, гьаб интернет, телефонал. Гьагъава жаниги, гьаб нилъго ругеб гьаб бакӀалдаги гьудул тӀаса вищизе лъай лъангутӀи гьелда бараб гӀемераб жо буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل». Инсан вукӀуна гьудуласул диналда. Нужеца балагьила гьудул лъидехун гьабулеб бугебали. Гьеб берцинго бицуна гӀурусазул абиялъ: «Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты». БитӀараб жо буго. Гьудуллъи буцӀцӀунаро гьал кӀиявго чагӀи цоцазул гӀамалазда тӀад рекъечӀегӀан заманалъ. КӀиявго цоцазул гӀамалазда тӀад рекъараб мехалъ, гьеб мехалъ ккунеб жо ккола гъоб гьудуллъи. Гьелъ гьелда хадуги хал ккве, эбел-эмен, кутакалда хадуб хал ккве. Нужер лъималаз гьудуллъи гьабулеб батанани къваригӀел гьечӀел лъималгун цадахъ, рахӀат хвараб къагӀидаялъ рукӀа нуж. ЦӀакъ ургъел гьабе нужеца гьелъул. Щайгурелъул кида къадги гьагъав гьудуласда релълъун лъугьуна гьавги. Гьеб ишкал гьечӀеб жо буго. Ва хасго гьагъаб телефоналда жаниб. Гьелъие кутакалда кӀвар кье, гьеб жакъа нилъер унтараб суал буго. Лъимералъул телефон букӀине ккола кидаго, яги код гьечӀого, яги код букӀине ккола нужеда лъалеб гурого, цохӀо тӀаде щвараб мехалъ лъимералъ телефон бахчулеб бугонани, яги нужеда лъалеб гъоб код заман-замаса хисулеб бугонани, гьаб жо буго сигнал. Гъоба жаниб нуж жинде раккизе бокьичӀеб жо буго гьаб жакъал жаниб. Яги гьудуллъи гъодинаб лъикӀал гурел, яги гъоба гьаб чорокаб порнография, яги гъоба жаниб гьалцинги рикьалаби диналда жанир ругел, цо жо гьечӀого гъоб лъимералъ телефон бахчуларо, кодалги хисуларо. Гьелъие кӀвар кье. Цинги жакъад нилъер заманалда бугеб гьаб унти, кинаб унтилан абунани, хасго гӀолохъабазда гьоркьоб, школьниказда гьоркьоб кутакалда тӀибитӀун унеб буго гьаб шпакалги, насваялги, гьанже раккун руго снюсал абун гьел жалги. Гьеб жо лъимералъ цинги просто жинцаго босун тукаде ун гъоб жо босуларо. Гъосие гъоб щола киса? Гьудуласдаса. Гьудуласухъ бихьун, гьудулас предлагать гьабун, гьагъадин щолеб жо букӀуна гъоб. Гьелъ лъабабилебги гьеб кӀвар кье, дур лъимералъ, нужер лъималаз гьудуллъи лъидехун гьабулеб бугебали. Замана гӀурхъи чӀвараб бугелъул, гьалда къокъабун тела. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.